Before you watch this video, don't forget to like and subscribe to Social Media Hegemon TV, and do not forget to press the notification button and to get more information. Atividade Mercado Central ia dililaran se continua lao, mai be tem que cumprir protocolo saúde niang. Ya loron dahuluk implementasaun konfinamentu domisiliariu da sanulu resin hitu. Nebe hahu ya loron rua nulu resin hitu fulan Agostu, no sera mata ya loron rua fulan Setembru tinang nae. Ya observasaun nebe zemen halo ya loron dahuluk implementasaun konfinamentu domisiliariu, transporte publiku, liu-liu taksi, mikrolet, biskota no angguna lahalau sirkulasaun ia munisipiu dele. Ia observasaun e nota katak atividade sia merkadu taibesi, transporte publiku, hanesan taksi, angguna mikrolet no bis kuaze laihe ida makpara ia estasionamentu area dores merkadu taibesi. So ia det transporte privadu sena fatin halo sirkulasaun ia dilarang. Atividades negosiu ia merkadu taibesi lao normal, mai be komunidade tengke kumpri protokolu saudinian. Hanesan uza maskra no halo distansia sosial. Tamba ia ekipa ida maktoma konta no taumatang hela basun tunai. Mengira hakat bahaya merkadu manleu, atividades negosiu iha merkadu nemos lao nafati. Mai be emahirak nebe bahalo atividades negosiu iha merkadu ne, tengki kumpri no halo tuir protokolu OMS nea. Konfinamentu domisiliaru ne desidi iha surmutu konselu ministru loron ruanulu resin lima fulan Agostu tina ne, iha palasi guvernu, hafuin analize apresentação ponto situação epidemiológica nacional, cuji coordenador sala situação centro integrado de gestão, por aprova decreto governo com a medida sira execução declaração estado emergência nian, nebe efetua cuji decreto presidente república nian, por hatan ba pandemia COVID-19. Compara ho medida execução estado emergência anterior, resista alteração ida nebe horas ne bandu iha território nacional. Atividades hotu nebe implica halibur ema barat. Mantenha fatin distância pelo menos metro ida ho ema selu nebe lahela iha economia comum. Continua obriga a tu utiliza máscara o ingnia nebe ataca inus no ibun. Bainhira ha karaktama kahela iha fatin publiku ka privadu iha munisipiu dili bandu atu transporte publiku halo sirkulasaun. Suspendemos celebrasaun religiosa coletiva no bandu mos atu halau ceremonia funebre nebe involve participasaun emanan sanulureu. Sira nebe durante ceremonia nerasik tenki uza maskra o ingnian horitaka inus no ibun no mantein distansia. Pelu menos metru ida ho emaseluk nebe presente iha ceremonia ne. Establecimento comercial, industrial, artesanal, ka prestação serviço nian takaba publiku. Ho ezesaun ba establecimento sira nebe autoriza iha necessidades básica. Liu-liu establecimento nebe fan aihan. Nosa sang necessidades básica, eletricidade, telecomunicação, prestação cuidado médico, farmácia, posto combustível, no instituição financeira sira. Implementação confinamento domiciliário. Badalas sanulu resin hitu ne. Timor-Leste bele hakotu mutação variante Delta. Nomos hakotu COVID-19 niadaet. O karik ia intenção selu. Pusi implementação confinamento domiciliário ne. Equipa cobertura, Ziemen.